My correct people, I don carry better tori come for una domot. This one na wetin dey buzz online as I dey speak to una like this o. BBN Naija o, Elibaye o, dem don dey drag her over her recent outfit o, wey she post online recently. Internet users don dey drag BB Naija come outside o because of the way she take dress o under Chanel end. My people, I know say una no like miss out for that one. So moving to the next o, hey, old video of Yul Edochie professing his undying love for the first wife o, May don spark mixed reactions o online. The old video o, dem don bring am up again as e dey profess im undying love o for im first wife, May. So my people, I know say una no like miss out for the full tori. I just wan go on the short break, una no go anywhere. Make una relax, so dey come back, come give una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, now welcome back. So as I tell una this story wey I carry come for una hot well well. BB Naija Elibaye don dey face backlash o from internet users following her recent outfit o, wey she don dey wear o display on her Instagram page. No be small thing. If you see as she take dress, many people don come take to social media to come dey criticize her bold and this thing o, and undeniable fashion statement o. Say dem dey come dey call am say e dey very very inappropriate and say e dey seek attention for how to dress that way o, say e no nice at all. If una recall say Elibaye don take home the 120 million naira grand prize o, after winning the BB Naija 2023 All Stars edition. Just yesterday o, Elibaye don post new photos o of herself on her verified Instagram profile, bragging about her rise to fame. Omo, if you see how she take dress, this one no be wetin person go fit o. Everybody shock. This one shock everybody. And she come talk say you don't become a star, you're either one or you're not. I am the star. This one na wetin she write for her Instagram as she post these pictures wey she don post o. Omo, this one shock everybody o. Well well. Because no be how Elibaye dey. Nobody know say Elibaye dey like this. Because when e dey for BB Naija, where people come dey, this thing o, dey vote for am. Now people now wey vote for am now don dey regret o, say why dem vote for person wey dey like this. Because dem no believe say Elibaye go fit come out dey dress naked o like this. Because if people go even dey think say im be deeper life person o, when im be dey for BB Naija. People dey talk say money don open her eye, that's why she dey behave like this o. Omo, the backlash wey she just dey receive back to back from netizens, ha, no be small thing. Omo, e shock me too o, because no be how I think say this girl go fit be. And we dey talk about Phyna, we dey talk about this one. We no know say this girl quiet wetin o. As this girl quiet, no even dey rant as this stature of how Phyna dey dey behave sef, wey dey dey hold them, dey give them back to back. Dem no know say this one even wan come worst. And just imagine how naked she dress o, snap picture come even dey post am for her Instagram post o. People go dey talk say she dey actually seek for attention, say the way she take dress, she no suppose dress like that o. You know, that na this kind of people wey dey dey talk say the devil you know is better than the angel you don't know. I swear, because this one, e choke everybody. Everybody surprise o, and dey shock say na how Elibaye dey behave. Many people don come o, come this thing react o towards how this girl take dress o. Many people dey talk say must you be naked before you become a star? But they say dressing abi mentality. You don't need to expose your body to stay relevant. That is not necessary at all. Some people dey say that im mother dey tell am about all this shit, or maybe he don big pass im mother, or he don big pass people wey go dey advise am at all. But they say the Gen Z baddie we all want, not that boring one who is in Biggie house. This one na wetin another person dey even dey tell am talk say make him continue to dey dress like that. What was this one? My people, e no nice at all. As she stay like this, as she don change now, come dey dress all this way. Make him just go back to the way he be dey. Na because many of the voters now don dey regret say why they vote am, because they no think say this girl go fit turn out to be like this. Following her victory for the Big Brother Naija All Star show, Elibaye don reveal plans to build an orphanage with her prize money. In an interview with Punch newspaper, the BB Naija All Stars winner don open up about many aspects of her personal And she also mentioned that her financial reward from the show. For interview wey im get with Punch newspaper, the BB Naija All Star winner don open up about many aspects of her personal life. She don also mention that her financial reward from the show will be used more than just for the orphanage. And she said, "With my prize money, I want to establish an orphanage, and I also want to start a business and invest in some other things. But right now, I'm just taking every step one at a time. I am still thinking of the perfect business to do and how to invest my money wisely." This one na wetin Elabi don come out to come talk o when she win her money. Just before she emerged victorious on October 1st, 2023, Elabi don declare her intention to establish her empire, which is obviously dubbed as Gen Z Baddie. Elabi revealed in the interview that she still needs to adjust and find it difficult to deal with the pressure that comes with her sudden fame o. This one na wetin our madam Elabi don come out to come talk wetin go use im prize money do. But this recently now, this her dressing or her way of life recently now don dey surprise everybody, dey shock everybody o. Because the way she take switch, ah, shock o. Eh? Nobody fit think say she go fit dey dress like this outside o. See the way she take dress, even dey post am online. E get some things wey you suppose to dey do inside, we dey carry am dey bring am dey come outside. Eh? Person wey dey no fit, this girl go fit be the last person wey dey go fit think say, but that BB Naija wey dey think say go fit dey dress like this o, e shock everybody, both im fans o and followers, on the way she take dress. Anyway sha, some people dey tell her make she keep the look up o, while some dey talk say e no nice at all because the backlash wey she receive because of this particular dressing, e choke. So my people, how una take see wetin Elabi don dey do recently now? Una go straight to the comment section, drop una own opinion concerning this matter, because for me, I no like the way wey she take switch at all. Na so my people, na that wey I get concerning Elabi. So moving to the next one, wonder shall never end. Yul Edochie's old interview resurfaces online o, sparks mixed reaction o on his undying love o for him first wife o, hey, May Edochie. An old video of Nollywood actor Yul Edochie passionately expressing him enduring love o for him first wife May and reflecting on the challenges they have faced before he achieved fame don cause a buzz o online. The clip, believed to be from several years ago, don ignite a lot of fury and mixed reactions online, especially in the light of the actor's current marital status, especially how things dey now. Omo, the thing don spark different reactions o. For the video, a younger Yul Edochie don disclose say him and May don dey married for 9 years and don cross paths back in 1998, long before he became a household name o. Hey, the actor don open on the crucial role May don play for him life during their early years, pointing out her unwavering support o during the less glamorous times of his career. For this old video, Yul don stress say him don commit to keeping their bond strong o, despite the challenges fame don bring to their relationship. Hey, according to am o, him don also dey determined to make sure say him growing fame o no go overshadow the love wey dem build o. My people, make una no forget say this one na wetin him dey talk for the old video, because recently now na another story. This na wetin this guy just dey busy dey profess him undying love o for him ex-wife o, May Edochie. Before all this girigiri come enter matter o, na see him marital status now. So to say all those things wey him be talk na so na just rubbish wey him just open mouth dey talk. However, the resurfacing of this heartfelt video don come trigger various reactions o from fans and followers o. Hey, many don come point out the evidence o changes o wey don occur during the interview, particularly noting say Yul Edochie current marital status now na another thing to talk about. Many people shock o, say so as e dey profess love for May Edochie last time, na wetin e don dey do to Judy Austin right now. Say upon all the praises wey him give May that time o, say May don stand by am even before fame, say May don dey with am, say they dey married for 9 years before fame. Say him no dey, May Edochie dey always support am in anything wey him dey do. But now last last him still leave am, go even cheat on am. Cheat na cheat wey him cheat on am, because he no even divorce am sef, him carry another woman enter, but even give another person belle, another woman belle. For this, just disrespect this woman as a whole. Na wetin make people dey vex. Even im colleague sef, Yul Edochie colleague sef, no dey smile with am o. Some of dem no dey smile with am at all, as people don dey see am as less. My people, netizens don react towards this thing o, video wey don resurface online. Some dey talk say wetin change, eh? Say how come im come hate am very, very much like this? Say ladies, while helping a man, build yourself too? If May wasn't investing in herself, she would have become a shadow of herself now. Make him rethink wetin him dey do, because this man no dey like person wey dey use him clear eye dey do something. Because you cannot tell me that a man will just stay like this and destroy the fame wey him don dey build for how many years? Eh? Just destroy him career wey him don dey build for how many years? Just because of a lady just come in like that. Why your wife wey don stay with you even before fame, you just let am go like that, so rubbish am, your family just dey scattered just like that because of a woman. He really need to think wetin him dey do. So my people o, na the gist wey I carry come una domot be this o. Hope say una like am well well. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched the end and enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page. And do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget, guys, to go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I drop hot trending gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog. Till I come your way next time. For now, bye.